Вау. Сөздүн башында, Ва. сөздүн ортосунда, Ви. сөздүн аягында. Ву. Ау. Иу. У. Ва. Ба. Ра. وبرا. وزر. وزر. ولي. ولي. وتري. وتري. وأمري. وأمري. لي. يومي. ليومي. وكي لا. وكي لا. وزرك. وزرك. وكزو. وكزو. وبرو. وبرو. يرون. يرون. ولمن. ولمن. وركب. وركب. ليروا. ليروا. أو ترى. أو ترى. وتب. وتب. كورت. كورت. توتر. توتر. وكبر. وكبر. لا ترون. لا ترون. Вау. Тамгасы. Тыбыш тегерек кылынган, алдыга созулган эриндердин кууш жылчыкчасы аркылуу үн түйүндөрүнүн катышуусу менен аба агымы сыртка чыккан кезде пайда болот. Сөздөрдү тажвити менен айтуу үчүн көнүгүлөр. Таштиттүү Нун. Анна. жана Мим. Имма. калкала тамгалары. أب. أقى. أطى. أج. أد. Аракети фатхалуу жоон окула турган тамгалар. را. قا. صا. طا. خا. غا. ضا. ظا.